Mejuah-juah man banta kerina bapa nande senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Meriah ukur kami jumpa ka kita mulihi i bas PJJ-nta GBKP i bas paksa minggu enda. Dame Kristus tetap ngiani i bas pusuh perukurenta. Ope denga sidengkehken kerna bahan renungenta, mari dage ras kita ertoto. La erngadi-ngadi, tetap kami ngataken bujur man bandu, Tuhan. I ja bas paksa wari enda pe kejuah-juahen kesehatan tetap lalap enda iberekenndu man kami. Tuhan, ajari kami i bas si pemenana si pendungina, gelah reh ngasupna kami guna ngangkai kerna kebenaren katandu, ras reh ngasupna pe kami tole guna ndalanken kerna kebenaren katandu. Ngerana Kam dage, o Tuhan, kami enggo sikap megiken katandu. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami enggo ertoto man bandu. Amin. 1 Korinti 15 ayat 33 seh 34. Mari ras-ras kita memperdiateken kerna kata Dibata enda. Ola kal kam papak, pergaulen si la mehuli encedaken biak si mehuli. Pejorelah ukurndu ku si benar, janah ola nai bahan dosa. Piga-piga i bas kam lit denga si la nandai Dibata, si enda kukataken gelah mela iakapndu. Adi i bas bahasa Indonesia, 1 Korintus 15 ayat 33 sampai 34, beginilah kerna firman Tuhan, "Janganlah kamu sesat, pergaulan yang buruk merusakkan kebiasaan yang baik. Sadarlah kembali sebaik-baiknya dan jangan berbuat dosa lagi. Ada di antara kamu yang tidak mengenal Allah, hal ini kukatakan supaya kamu merasa malu." Si bare me kerna bahan renungenta enda. Bapa nande senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Tuhu memang, kita nggeluh i bas doni enda melala erbagena. Lit ka si mehuli, ras lit ka si la mehuli si nijumpai kita. Tuhu memang bahwa kita enda makhluk sosial. La kita pe nggeluh sisada-sisada, tapi butuh kita pe temanta si deban, banci kita ngerana-ngerana sada ras debanna, janah situriken isi pusuhta pe man bana. Tapi memang pas bahwa pergaulen pe tuhu memang enda mempengaruhi kehidupan kita sedikit banyaknya paling tidak. Kalau kita bergaul dengan orang yang baik, pasti baik jadinya. Tapi sebaliknya, kalau kita bergaul dengan orang yang tidak baik, pasti tidak baik jadinya dalam kehidupan kita, bahkan karakter dan mental kita. Oleh karenanya, pergaulan kita setiap harinya juga mempengaruhi bagaimana cara kita rukur, cara kita ngerana, bage ka pe i bas perbahanenta kerinana. Marilah, kita pe tentuna ya, bagi kataken Rasul Paulus enda, "Ola kal kam papak. Pergaulen si la mehuli encedaken biak si mehuli." Engkai maka enda ikataken Paulus man perpulungen i Korinti? Erkiteken tupung si e, bapa nande senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. I bas perpulungen i Korinti enda encakapken kerna kekeken Kristus. Lit kap si la ia tek, lit ka si ngatakensa maka labo lit kekeken i bas si mate nari. E maka Paulus mereken penjelasen bahwa adina la lit kekeken i bas si mate nari, Kristus pe labo ipekeke i bas si mate nari. Adi bage, sia-sia me berita Injil e, sia-sia pe kinitekenndu. Tapi Kristus enggo ipekeke Dibata i bas si mate nari, janah Kristus me jadi jaminen maka kalak si enggo mate nggeluh ka mulihi. E maka i bas ayat 34 nina Paulus, "Pejorelah ukurndu ku si benar, janah ola nai bahan dosa. Piga-piga i bas kam lit denga si la nandai Dibata, si enda kukataken gelah mela iakapndu." Kata "pejorelah ukurndu ku si benar", bahasa Indonesia ngatakensa, "Sadarlah kembali sebaik-baiknya, dan jangan berbuat dosa lagi." Ola nai bahan dosa. Sue ras tema PJJ-nta, pejore ukur si benar, berarti ada kata, "Sadarlah kembali sebaik-baiknya." Ertina bapa nande senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Tuhan Dibata enggo mereken akal budi pemikiren si mehuli man banta. Erbahansa kita selaku makhluk si rukur. Apai dage si harus ilakuken kita? I bas kita ngidah situasi, tantangen kegeluhen bas paksa jaman genduari enda. Apai ka tema PJJ-nta enda pe ikaitken ku bas Hari Anti Narkotika Internasional yang diperingati setiap tanggal 26 Juni setiap tahunna. Ini merupakan bentuk keprihatinan dunia terhadap penyalahgunaan dan peredaran gelap narkotika, di mana penetapan tanggal 26 Juni sebagai Hari Anti Narkotika Internasional dicanangkan oleh United Nations Office on Drugs and Crime pada tanggal 26 Juni 1988, di mana penyalahgunaan dan peredaran gelap narkotika tentunya berdampak buruk terhadap kesehatan, baik perkembangan sosial ekonomi serta keamanan dan kedamaian dunia. Narkoba dapat mengakibatkan efek sedatif seperti kebingungan juga, hilangnya ingatan, perubahan perilaku, tingkat kesadaran menurun, dan hal-hal negatif lainnya, sehingga kalau tidak ditangani dengan sesegera mungkin, bisa membuat mati pelan-pelan. Oleh karenanya, marilah, bapa nande senina ras turang, anak-anak kami KAKR ras Permata, narkoba banci ngkenai ise saja, baik si nguda, bage ka pe si metua. Marilah, arah enggo kita erlajar kerna Kata Dibata enda. Dikune lit pe masalah-masalah si reh nerpa kegeluhenta, marilah sidarami dalan pulahna i bas Tuhan Dibata nari. Ola kita murah terpengaruh ku hal-hal si la ngena ate Tuhan Dibata. Justru, adi enggo reh paguhna kinitekenta, pasti kita maba pengaruh si mehuli nandangi lingkungen sekelewetta. I ja pa pe kita tading, terutama i bas jabunta lebe. Megegeh kinitekenta. Bage ka pe manjer-anjer kita rukur, sebab perukurenta kap si mabai dalan kegeluhenta. Terbeluh kita kepeken, erbahan baleng-balengna rukur, gelah alu bage tetap lalap katawari paksa pe, sipejore ukurta ku si benar. Janah la kita nggit erbahan dosa. Adina kuasa Kesah Tuhan Dibata masu-masu kegeluhenta kerinana. Uga carana, gelahna reh paguhna kinitekenta, tetaplah siandalken gegeh Tuhan Dibata. Arah nggitna kita ertoto man Dibata, nggitna kita rende muji gelar Tuhan, nggitna kita ngoge katana ras ndalankensa, erbahansa reh malemna ateta, reh sangapna kegeluhenta i bas perkuah ate Tuhan Dibata saja. Dibata si masu-masu kita kerinana, mari ras kita ertoto. Bujur melala ikataken kami man bandu Tuhan, i ja enggo ibegiken kami kerna katandu. PengasupNdu kami, gelah kami pejore ukur kegeluhen kami ku si benar. Tuhan Dibata jadi gegeh kami. Masalah-masalah si nihadapi kami pe bahanlah, maka tetap nggitna kami pe erpengendes man bandu saja. Ola tadingkenndu kami, Bapa, tetap temanindu kami pe bas wari sendah enda. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami enggo ertoto man bandu. Amin. Bujur melala, Tuhan Yesus si masu-masu.